Hello, Zomi, leitung bup a om nu le pa, sanggam u le nau, lawm le gual a kuamah khempeuh hong hopih ing. Tuni in ah Master Kampur tawh holimna hong nei nung. Hih video pen a patpanna tawp dongin ah nong na etsak nadingin ah hong theisak ing ei. Hello, Sia Kampur, dam maw? Dam ing ei. Kei ka min Tham Mung hi ei. In ah kei mimal in ah nang tawh holim khop nadingin ah hun nong piak lungdam mahmah ing. Kei lungdam ing. Kong dot nop pen Zomi Khangthak Club vai hi in ah nong gen thei diam maw? Ye, hong gen thei ning ei. Lungdam ei. In hih sungah tua hi leh kua teng in ah mapang, kua teng kihel cih khat nong gen to thei lai dia? Hong gen thei mah ning ei. Hih Zomi Khangthak Club tawh kisai in ah ko ka kiho ciang un ah mate. Ya, lawmte. Kei, tua ciang a nihna ah, ya, Joseph Lian Bawi maw. Tua ciang a thumna ah Sia Mangpi. Tua ciang a lina ah Kha Khai maw. Tua dan in ah ko teng in hih dan a kipawl khawm in ah a pang khawm in na panto hi ung ei. Aw, nakpi takin a thupi ei maw taw. Hih sang tawh kisai in ah no i na ngim na tupna uh pen bangci dan ciang hiam cih khat pen nong gen to thei lai dia? Ko hih sanginn tawh kisai a ka ngim le ka tupna uh maw. Hih sanginn tawh kisai in ah khangthakte bang i ci dia, hih fitness le hih martial self defense lam hilh to in mate. Tua ciang i pau i ham maw. I laite tawh hilh to in ah pattah to in, tua guih theih kham theih maw. Te zong pen hong hih loh nang un hih dan in ah pattah in i sinsak to leng ci-in a ngimna nei hi ung. Aw, nakpi takin a thupi mawk uh cei leng. Lungdam ei. Tua hi in ah hih dan a na ngim na tupnate uh pen bangci dia, midang muh theih ding nong sepkhiat theihna uh koici dan a hong kipankhia thei na hi vua le? Hih dan a, ci mai ni, ka ngim, ko i ngim le tupna maw. Ya, gen kikkik leng ya, Joseph Lian Bawi, ya, Sia Mangpite, ya, Kha Khaite zong maw. Tua dan in ka kikupkup ciang uh a pen hih ei USA ah hih dan a i hih kei leh, hong khangthak, hong khangsawn ei Zomi khangthak ten i pau i ham le i laite mangngilh ding hi ta maw. Tua bek tham lo in ah khangno khat cih pen ei mi sungah bel tua dan a exercise bawl cih khawng, fitness bawl cih khawng i muh leh a kizumpih lai hi e. Tua hun hi nawn lo hi, a gam tawh kituak a pen en zong exercise bawl ding, fitness bawl ding, tua ciang hih self defense lam zong pen i neih ngai hun hi ta e. Tua ciang a tuate naupangte pen hong khangto ding khangnote pattah in hi lehang mailam ciangin ah i pau i ham i lai le i ngeina hoihte pen tua danin hilh toto leng amau a dingin nidang ciangin ah a muanhuai Zo tate mate, ei Zomi khangthakte hong suah nang pen ka ngimnapi pen uh hi. Tua hi ciangin ah tun zong en ve, ya, a kuamah tek USA tun ciangin kibuai. Tun bang innkuan khat panin ah nu le pa nasem zong om, ahih kei khat sem zong om. Ahih i tate, i laite, i paute zong kihilh man lo zong kipaupih man lo e. Ei pau na man siam nawn lo ciau pawlkhat bang. A tuai ta sangkah nai lo in a Mangpau tawh hong hopih ta, tua pen kei ka cihna hi kei maw. Ahi hang Mangpau zong thei ding, ei pau zong thei ding, ei lai zong thei ding. Tua ciangin ah a diakdiakin khangnote pen amau confidence, amau le amau kimuan ngam, kimuan ngamna maw, nei in ah khat le khat ei pau a zong pen hong kiho setset thei ding ken deih e maw. Tua ciang i ngeina hoihte hong mang lo, mangngilh lo a, den ciang a mipi cing hong suah ciang a a zat thei ding uh maw. Tua ciang a diakdiakin pawlpi lam ahi zong, ei Zomi kipawlnate ahi zong ah, tuate mun ah pen dinmun te ah zong hoih tak a hong pang to thei ding uh tua ka deih ka ngimnapi uh hi. Aw, tua hi leh hi tak ah, hih na kimawlnate ahi zong maw taw, naupang a neu tung pana ci mai ni, kum bangzah pan bang cianga sang nei vua le. Ko i ngaihsutna maw. Bangbang ahi zong naupang khat pen kum 6, kum 6 panin ah hih danin ah pattah to in hi lehang, kum 18, kum 20 hih high school bang hong zawh ciangin ah amau i kum tawh, amau i kum tawh kituak to in i hilhnate in zong amau tawh picing to ding maw? Picing to ding in ah a tawpna ah i ngeina hoih thei le i nupa hong it dia. Mate. Tua mah bangah ko zong naupangte pattah lua kisa, ni sagih ni maw hi, i gin ni ta kilei cianga tua ni banga pen amau zong nang thu ngen aw ci, thunget dan khawng zong hilh. Tua ciang khat le khat kiho dan hi ci hi ci-in ah ka hilh, banga ka kihilh, ka kisin laitak un amau pen ei pau a tamzaw kihopih ei cianga amau a dinga pen kal khat a khat vei update maw, siansuah den ai ciangin ah tua pen kum bangzah hiam hong hih hen la hi leh tua thugen siam, siapite genna khat ah pen mihing khat pen kha 6 bang pen na khat peuhpeuh hong hih leh zongsang hi ci hi ven maw. Tua mah banga pen en zong a hoih lama na hong zonsang theih nangin ah pattah ni ci-in ah hih siamna, hih martial arts bulphuh in ah tua tungtawn in ah i hilh theih pau le laite hilh to in ah picing suah ni cih hi ko i ngimna pi maw. Aw, nakpi takin a thupi ei. In ah keima i muhna hih ngimna le nong hanciamnate uh maw taw tha ngah mahmah ing. Lungdam. Tua ciangin ah dena na gen thungetna khawng tawh zong kipan maw taw. In Lai Siangtho bang tawh kituak sang, naupang khat a neu lai-in lam man na totsak leh a teak dong lam pial lo hi a cih mah bangin ah kum 6 a pha khat pen i deihna, i ngimna, tuate kum 6 pan i pattah pen dena na gen high school bang hong man tak uh teh, college bang hong zawh ciangin ah i Zomi kipawlna sungah zong maw taw kizang thei khol, kizang thei ta mai dingin ah lamen ing. I pawlpi ciat ah zong amau i kihelna pawlpi ciat ah zong ah zat theihna zong tampi tak om ta ding hi cih keima i mimal muhna in ah na mu ngei. In ah nakpi takin ah thupi sa in ah hanciam ding in a hoih sa ing. Tua hi leh tu laitak koi lai pansan in siamsinna nei na hi vua? A masa in bel ko zong bangmah nei lo e. Hi dan a khangthakte deihsakna khat veina, cih veina bek hi in ah mun le mual zong nei lo. Tua panin ah hiah MCC pawlpi a senior pastor Sia Khaipi maw hiah, Sia Kham Khan Khai maw. Amah kiangah hun a ngen e. Hi dan mun khawng ko hi dan, hi dan in ah ngaihsutna ngimna nei ve ung, bangci dan in no mun khawng om thei diam ci-a ka cih uh ciangin ah amau a pawlpi mite tawh hong kikum phot ning ci-in ah hong kikum in ah tua amau i a zat ahi lo hi Green Pool lama. Aw, hua lama maw. Youth Center a cihna mun ah hong zangsak in ah Pasian hehpihna tawh amau zong hi dan a no i minam khangthakte deihsakna na neihnate uh ka ngaihsut uh ciang bangbang ahi zong hih pen free in hong zangsak nung ci. Tua zong ko tua dan a ka gen khak uh ciang lungdam a ko den uh. Lungdam peuhmah ung amaute, amau tungah zong maw. Pasian nasepna uh hi ve maw. Tua hi amau zong Pasian nasepna khat hi ci-in ah hi dan a hong zangsak thei in ah tua mun na zang ung e. Aw, MCC pawlpi le Pastor Sia Khaipi mahmah zong thupi uh ei maw taw. Thupi peuhmah uh ei. Sia Kam Pu, tua le hih siamsinte bang ni teng sinsak a, lutman khawng bangci lak na hi vua leh? Ko ngaihsutna naupangte pen amau Monday to Friday dong sangkah ai ciang a, tua sangkah hun teng pen buaisak ut lo hi na maw. Kal khat a kigin ni ta. Kal khat a ni khat sawm ve maw? Kal khat a ni khat. Tua pen 11 le a lang kim a maw, kipan. Tua dan in a kal khat in ni khat ta. 11 AM suak ve, PM. 11 AM. AM. Aw, AM maw. Tua dan khat in hi ung in a. Tua ciang, i za sang naupangte pen admission ci-in ah hih lut man mate. Hih mun ah pen amau a member hong lut na ngiat ding ci-in ah ko tua dingin ah 50 hisak e. Tua ciang a khasim maw. Khasim monthly fee. Monthly fee dingin ah 20. 20 maw. Ta maw na. Tua danin ah na la ung e. Tua leh hih lut man ci ding a, ahih kei leh member fee dan hong suak ve hih 50 pen. Hi a Mangpau in ci leh bang a member fee dan maw. Tua ciangin ah khasim in ah 20 ta piasak maw. Piasak. Tua leh hih 50 member fee leh khasim a 20 pen in ah no lam panin ah bangci danin ah zekna zatna ding te kicing mah maw, koici dan tu laitak bang hi leh. Kicing bel i kicing cihna toidan a kilai kei maw. Bang hiam cih leh hih amau i sum 10, 20 piak teng mah tawh amau i kimawl nang maw. Van nengnengte lei in ah tua teng tawh ci mai leng amau le amau le amau mate. Bang ci dia. Amau kisap, amau mah in hih sum tawh lei suak kik ve. Kawlte pau le le ci mai ni. Tua teng mah tawh amau pen pattah to in ah. Ko ci mai leng a ko hih a siate maw, hih ko hih kimawlnate pen i cih dan mah in hih pen i sivuai lai hi lo ai ciang a ko i kipiakkhiatna ngiat veina deihsakna maw. Ai ciang a, tua sum ngah nengneng tawh amau mah hilhna, amau i van mah lei in ai cia ahi toto hi uh. Ko pen ki volunteer ngiat maw hi, ei minam a ding a hi in ah sum sang ci om lo. Tua dan khat in ah tua amau i sum piak teng zong pen amau mah van kisam maw, vai kisam khat om le tua teng mah tawh hi cia hi toto hi uh. Tua hi leh hih tak ah volunteer i kicih ciangin ah kipumpiak ngiat taktak pen haksa ci ni maw. Nai khat hih lai-ah USA dan le tham mah ni mate, un in na sum ci. Tua leh hih dang a siate bang hi leh no tua kihel thum teng bang zong no vekpi mah uh na hun uh pia pah den maw, ahih kei leh a leh cia no hilh nai vua ci khat. Tu tadih lian ci mai ni, a tamzaw pen ko i pattah dan pen den a tawm i gensa mah bangin a mate. Hih bang a fitness, hih exercise bawlna tawh kisai lam tawh makaih to kawm a tua a thu a la i lai i pau i ngeina hoihte mate. Hilh to ding, confidence a neih nang a hilh to ding cih hi na. Tu tadih lian bang tua hi ciang a kei pen hih i martial art lam tawh kisai a kei sia khat ka hihna tawh maw. Tua lam pan pattah to in ah tua dan a na hilh to. Cia nidang ciangin bel i Topan thupha hong pia a tua dan ta a ka pai to thei thei uh le mate. Nidang ciangin zong kal khat, kal khat in ah khat vei i gentehna i Zolai hilh dingte i zong, i a nungakte maw, i tangvalte i zong tua dan in a samin i dan in a leh a cian a hilh to ding cih. Kilaih to diamdiam ding cih maw. Tu tadih lian bel ko bangbang ai zong amau i aisa lo ngek a zol cih dan a naupangte lungdam nang, lautangte i thanop nang cih dan hilh to in tua tungtawn pan a pen a hi thei ciangciang hih pau le ham le hih ngeina hoihte maw. Tua le i hopih sung khempeuh amau ei Zopau pen zong a sinsin sak hi ta ve. Hong pai nak a, a kithawi nak le a tua sungah a lutlut hi ta hi ciang a. Tu ciangciang bel tua dan in ah tua i muh zel ci mai ni, hi Facebook pan ahi zong maw, hi tuamtuamte a pat i muh dan in ah tua dan a pattah toto hi ung ei. Aw, nakpi takin ah thupi ei. Aw, tua le bang teng haksatna na neih uh om hia le? Aw, hia, i naupangte siamsinna maw. Haksatna bel tam ei. Aw. Bang hiam cih leh ei pen bang i cih leh neihna tawh kisem hi lo a, veina tawh kisem maw. A hiang Pasian hehpihna tawh gensa mah bangin ah MCC pawlpi in ko i kimawl nang siamsinna mun ni hong pia maw. Hong huh a mawkna in mate. Pia ngiat. Tua banah ko hia kimawlna pen i cih mah bangin tun hi gym hall khawng ahi zong hia kimawlnate en leu cin maw. Ko kisapna bel tam e, a sunga zong hi van phah ding cih khawng ahi zong maw, a tuamtuam. Tua ciang transport lam khawng zong a tuamtuam kisam. Exercise lakna van a tuamtuam maw. Tua zong nei zo nai kei ung. Tua le a masa pen in ah kisapna khat gen in hong kici le bangbang na gen masa penpen mawh tam? A diakdiakin hi a kisap kisap bel tam e. Ai a diakdiakin ka et ciangin ah ko i kisap pi pen Kawlte pau le cupu. Transport lam maw. Vai dawn, vai khak mah tawh kisai maw. Tua pen bang hang hiam cih leh, ei a diakdiakin ah hi Tulsa sung mah zong a sangin om pah i ciangah i omdante i et ciangin ah naupangte pen kum 6 pana hi mawk ai ciangah maw. Kum 6 om, kum 7 om, kum 9, kum 10 om, 13 om. Ai a tamzaw pen tua kong dena i gen zel mah banga pen ei a nu a paten pen hong kha ding ci pen baih lo. Haksa maw. Baih lo ai ciangah a nu nasem a pa nasem in a kikhak tua ding baih lo ai ciangah amau pen dawn ngiat a, en mah i khak ngiat a, tuni dong pen tua kum lang sung bangah ci mai ni mete. Kum lang mah pai khin tham in a, tua sung bangah pen a kidawn a, a kikha ngiat hi. Ka ngaihsutsut ciangin ah ka kisap pen uh pen naupangte dawn nang le khak nang a mawtaw kisam ngiat hi. Mawtaw maw? Mawtaw tua dan kisam hi mawk le van dan maw, ai kei le bus dan hi phial ta hia, mi bangzah bang pha ta ding hia siamsinte? Tu ciangciang bel ko bel a manman in maw, kei pat i ka mawtaw teu bel ko bang i ci dia, naupang dawnna kinei ngiat hi na. Noah te maw, Noah mah, Noah mawtaw mah tua piakkhiatna zang to lai ci bo le. Dawn kawm, sil kawm. Hi thei liai le bel a bus pi ei kei zong mate van hi, van tua bi mawtaw te ci mai. Mi 14, 15 tat na te maw. Tua dan bel kisam peuhmah. Tua dan dawn nadingin ah hih amau naupangte pen veng khat hi lo ding ci lang maw taw. A diakdiakin ah bang veng teng pana hong pai thei uh hia le? Hih Tulsa pen Tulsa County hi na. A yang bel ei a district bel a tuamtuam a me. Broken Arrow, Mississippi maw, hi Greenpool lam, tua sia hi a Tulsa, Jane maw. Tua dan hi na. A vengveng a om kawikawi e. A yang ko le ko mawtaw dan a ka dawn kawikawi sia kidawn zo lo e. Haksa maw. Tua ciang a hi a dawn nang ngiat pen mawtaw om hen la hi leh, tua a dawn in pen tua i sang mawtaw dan in a i cin hong dawn hen la hi leh, i mi zong pen tun zong a lunglut maw. Hi munah ka tapa ka tanu hong kimawlsak ning a ci zong tampi om e. A yang ko amau veng tung zo lo ci bang om e. Tua i ciangin ah tuate i dawn a khak kik nang pen mawtaw hi venpi khat bel kisam e maw. Aw, hi na. Hi mah ei maw taw, tua dan hi leh pen hih Broken Arrow lam khawng ahi zongin ah a mun kibang lo in ah ei mawtawte lah innkuan mawtaw ci ve. Khatvei va dawn tawh tam la ta lo. Va kilehsuk va leh tona tawh hun tampi bei maw taw. Tua na ci dan ah mawtaw a tawm pen mi 15 ta, 13, 15 ta bang hi hen la, khatvei dawn in ah hong pai uh leh bel zang tua dan mawtaw khat nei le hang bel nakpi takin ah nuam ding ai ve maw. Tua hi leh Zomite i kithapiak theihna pen thu ngetsak ning ei. Ai kei leh thungetna hong phawk nung ei cih hi in ah, tua pen mipi teng thapiakna zong hi kha in cin maw. No i ngimna tupna ah hih van maw, bus khat maw neih theih nadingin ah a malang thei pen ahi zongin ah na gel na sau om hia cih khat. Gelna khat bel na nei ung maw. Aw, hi maw. Aw, ai zong a kisam tampite lak panin ah tutu lianin ah i mite i dawn nang. A mawtaw om lian hen lai hi leh mawtaw hong hawlsak nuam zong hi a lawmte volunteer khat le nih om e maw. Aw, hi khin maw. He. Ai a mawtaw om lo ai ciang a a lunglut khat zong kidawn thei nawn lo e. Tua ai ciangin ah ci na ko zong bangbang ai zong mipite kiangah thu, ko kisam ung thu ngetsak un cih bek tawh hi lo a, bangbang ai zong fund zong ni, lucky draw khat bawl nangin ah sepkhiatna khat nei ding. Ticket khat, ticket na bawl ung ei. Tua pen tun a sawt lo a ko zong a hawm sawm hi ung maw. Aw, tua le tua ticket pen hih a beisa pawlpi lam pan zong kizang pha deuh ci aw. Ai ciang a no na zat ding dan uh a dan khat maw taw, lucky draw bawl dan khat a tuamtuam om ci pak ni ei maw. Hi na. Tua tawh kisai in ah koi bang dan a na bawl uh a, sawng khat ciangin ah bangzah tawh, ai kei leh bang ci ding hia, Kawlpau zang pak leng. Kan sam e, kamsimna ngah theihna pen bang teng khawng cih om ta hia gen thei ding? A ngah ding bel tam zawzen. Nam sagih bang hi e. Nam sagih bang maw? A tuamtuam. Aw, a sia e le. A man tam thei thei. A hoih cetcet ngen ka bawl hi na. A hiang bel tua a ticket khat ciangah bel pek nga hi bilbel leuleu. Pek nga bek maw? Ei, ta leuleu. Pek nga bek. Aw. Tua ciangah bangbang ahi zong mi kim in hong huhpih, hih thu ah mate. Khutbuak a masuan lo a, amau zong hih tungtawn pana zong pau thei maw? A hiang hih a leina hangah pen hih i Zomi khangthakte a dinga mailamah na thupi khat i sepkhiatna khat hong hi ding cihna tawh amau zong thang pia tek ding zong lamen ung e. Tua mana zong ko zong min 10 khat khat a ci phial zong ko pek nga bekbek maw? Tu hun ciang a ding inah haksa i cici ta zong inah pek nga cih pen a cihtak lo nawn lo khat hong hi pian maw? In mipi na bel a lucky draw lai teh ngah nop man tawh hi kei hen la. No i veina, no i kipiakkhiatna dan inah hong panpihna lamin ngaihsun zaw in maw taw. A tampipi ai kei zong sawng khat le mat khat bek ahi zong ci dan ah kihel theihna limlim hong nei leh Tulsa khuapi sungah Zomi bangzah om ding maw taw. A tawm pen 10,000 kimah kiom ta ding ahi ciang inah innkuan khat inah letmat nih le thum hong leisak ziau hen la hi leh zong i lunggulh mahmah ven khat pen Pasian inah hong vaihawmsak hong pia thei ding hi cih khat pen kei bang lamen ing ei. Inah hong hanciam vo, kei zong ka hih theih tawp inah tua lucky draw tawh kisai inah ma hong pang ning cih, tua ka hih theih tawp in maw taw. Hong gen nuam ing ei. Hih siamsinna tawh kisai mate. Thu le la ahi zong inah no i kilamzia khat a tel nuam phadeuh a omte inah video tungtawn inah dot ve nop nei leh koici dan inah hong contact ding tua ciang. Dena i gen maw taw. I fund zon nading ahi zong i lunggulh mahmah ven khat i lei theih nading hi zong hih video a mu khat peuh inah hong lunglut inah phone set nuam pah sai phial a huhna bang hong pai thei ding leh kua kiangah na kizom hun cih khat mate, a kei leh kitang kizom thei cih khat nong gen dia. Ye, thupi. Tua dan na gen ciang thu tampi ko a ding zong bang a thangahna maw? A lungsim nopna ka dong pia maw? Hih tawh ko hih hong contact nang ci mai ni mate. Ia kei kiang ngiat a zong maw hi thei. Nang tua maw? Kei kiang ngiat a zong hi thei, tua ciang ia i lawmpa Joseph Lian Bawi kiang zong maw? Aw, Joseph Lian Bawi maw? Tua ciang Kha Khai kiang zong. Aw, Kha Khai. A tawpna a nang hia Pu Tha Mung kiang zong a hi thei hi e. Tua pen kei kiang ahi le huhna lam tawh kisai bang hi lo maw? Lungdam mahmah ngei leh Sia Kam Pu. Hi bang inah kei ka theih nop teng mate. Holimna sungah nong gen theih man inah lungdam ing, Topa'n thupha hong pia hen aw le maw? Topa'n thupha hong pia hen, lungdam mahmah. Lungdam ei le. Lungdam mahmah ei le. Sia Kam Pu tawh holimna sungah a pat pan inah a tawp dongah nong etsak uh mah bang inah dena Sia Kam Pu i gen siamsinna ah i tanote a ding inah a veina uh le a deihsakna uh i tel khin a i mu khin hi. Tu inah amau i gelna tanote muak nading, khak nading inah ven khat a masa pen inah kisam uh ahih ciang mipi nu le pa sanggam u le nau nasep a nei ciatciat kuamah khempeuh le Zomi suah i mual le suante inah i huh i panpih theih nading inah lucky draw zong a sawt lo inah hong bawlkhia ta ding cih za hi man inah tua lucky draw tungtawn inah ma i panpih ding a sawng khat ciang inah pek nga bekbek ci ahih man inah pek nga pan a tungsiah deihtak inah ma panpih ni cih tua hong gen nuam phapha ing. Tua khit ciang inah a lucky draw a kibawl loh hang inah sumtang mahmah tawh ahi zong van a kimawlna a siamsinna a zat ding ahi zong inah a pia nuamte na zong deihtak inah ma i panpih ah i piak theih ding zong thang pia nuam ing. Vekpi tungah lungdam. Topa'n thupha hong pia ciat ta hen aw.